So guys, phaidi hinkhe chwng tini BBMC college ni merit list je PDF apps tei je name list nailaimani chwng obo bahai khe nainai tei bo website twi thangwi nainai. So chwng phaidi tini nailaino o video ni through twi saimanlaino. All of you know that, but je saimaya rokni bagwi je mobile twi nailaino chwng. First of all chwng Google o hablaino. First of all Google o search khaino BBMC Agartala. Search khaikhe BBMC Agartala search khaikha. Tarpore click khaikha. Tarpore Bir Bikram Memorial College o je website o habdi oro. Tarpore tola thani, tola thani teisa, tarpore student notice board, property ko, BA honours oro sindi. Tarpore iko BA honours PDF oro thani click khaidi. Tarpore oro je download khai nai mano, download khai nai mano, oro click khaidi. Tarpore oro click khaidi. Tarpore phaikha norokni oro je list je kwbangma list tongo oro. Merit list, Bengali honours ni name list tongo. So je honours ni pass course ni bo tongo, hwnkhe honours ni bo hapkha. So norok name naidi. Je name list naidi. Tai tongo oro marks tongo, student name tongo, tei registration number tongo. Oro kwbangma tongo, history honours, education honours, political science honours tongo. Tai oino college o bo website twi habwi nai mano Khumulwng ni bo. So ang just bujirnani bagwi abo kisa video khaikha. So chaya tongkhe nakardi. Haikhe guys, je o swkango je notification, je higher education ni theke notification rijakmani je Bangla bai oro swijak tongo, Bangla bai jodi bujiya hwnkhe ang Kokborok bai sajak description o ri rwno o link o sini naidi.